simply the best. Better than all the rest. Better than anyone. Anyone I ever met. I'm stuck on your heart. I hang on every word you say. Tear us apart. Baby, I would rather be dead. In your heart, since the start of every night and every day. In your eyes, I get lost, I get washed away. Just as long as I'm here in your arms, I could be in no better place. You're simply the best. Better than all the rest. Better than anyone. Anyone I ever met. Ooh, I'm stuck on your heart. I hang on every word you say. Oh, tear us apart. No, no, no. Baby, I would rather be dead. Each time you leave me, I start losing control. You're walking away with my heart and my soul. I can feel you even when I'm alone. Oh, baby, don't let go. Okey, saya serahkan majlis malam ni kepada hos kita, Echa Cantik. Silakan Echa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera, salam hormat, salam TKO, salam hebat, salam orang-orang kaya Malaysia. Apa khabar semua? Okey, bertemu kembali kita dalam book club kita setiap hari Sabtu jam 9 malam. Jadi seperti biasa bersama saya Coach Nisa Cantik. Kalau anda dengar suara saya yang merdu ini, sila type Nisa Cantik di ruangan komen seperti biasa. Kita tengok siapa yang paling pantas sekali minggu ini. Wah, Kak Liza kan? Kak Liza sampai dulu kalau kat komen saya lah. Okey, terima kasih semua. Baiklah. Malam ini seperti biasa, masih bukan saya speaker anda. Saya sekadar moderator yang cantik. Okey. Tetapi speaker kita pada malam ini dia datang khas daripada seberang laut. Jauh ni export nak bercakap malam ni. Dan saya rasa pun saya pun tak menyangka paling best sekali minggu ni sampai ada orang berebut nak tempat minggu ni nak cakap chapter keempat, the first principle of the sign of getting rich. Jadi untuk episod chapter 4 ni agak berat sedikit. Kenapa saya kata berat? Sebab biasa kita tengok chapter 1, 2 dan 3 kita 2-3 muka surat, 4 muka surat. Tapi chapter ni padu sikit. Jadi alhamdulillah saya rasa sangat-sangat pada waktu-waktu minit-minit terakhir lah orang kata kan.
Saya di hulur salam katanya dah ada orang belum? Saya cakap belum, tapi kalau nak boleh je, saya mesti on je. Jadi beliau telah pun ini yang menariknya, berapa minit lepas tu ada lagi WhatsApp satu masuk. Dah ada orang ke? Cakap lah, sayang baru ada. Sebelum tu dah ada orang dulu. So jadi speaker yang minta kali kedua tu saya dah berbincang, kita bawa ke minggu depan lah. Jadi masih bukan saya lagi speaker minggu depan, masih lagi saya moderator sahaja. Okay. Tapi tak mengapa. Untuk mengenal kita punya speaker malam ni, saya lebih suka kalau speaker sendiri yang boleh kenalkan diri, bagi tahu siapakah anda. Suaranya merdu. Dah banyak kali juga beliau selalu cakap dengan saya. So saya sangat berbesar hati untuk mendengar malam ni kupasan daripada beliau. Saya pun tak menyangka saya kira ini minggu ke-8 kan. Minggu ke-8 kita buat, maksudnya dah 2 bulan kita buat program ni. 2 bulan ni pun saya dihujani dengan pelbagai soalan, dengan pelbagai pendapat, dengan pelbagai rasa yang saya sendiri tak boleh nak luahkan di sini. Tapi ia satu yang luar biasa yang saya tak sangka dan saya sangat-sangat bersyukur terhadap perkara tersebut. Alhamdulillah. Okay. Sebelum beliau berpeluang, macam dia cakap, sebelum beliau kata dengan saya nak buat kupas buku malam ni, kita orang hanya bersembang tentang buku. Jadi cakaplah buku yang saya cadangkan, sekadar sembang biasa, tapi itulah, alhamdulillah, mungkin itulah yang membuka hati beliau untuk menjadi speaker malam ni. Jadi banyak pula saya punya introduction. Seperti yang kita tahu, chapter 4 tajuknya adalah First Principle of Science of Getting Rich. Okay, jadi ini first principle. Jadi bila first principle, kita mesti tahu apa asasnya. Kita dah tahu kenapa, kita dah tahu apa benda yang kita perlu buat, kita dah tahu kita ada certain way, kita dah tahu apa sebenarnya, pada permulaannya bagaimana, tapi apa prinsip utamanya? Apa prinsip utamanya? Jadi tanpa saya lengahkan masa lagi, saya menjemput speaker kita, Kak Lim. Boleh Kak Lim? Boleh saya dengar suara Kak Lim dulu? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey. Waalaikumsalam. Berdebar ke Kak? Background, saya sebenarnya dari tadi background tu dah macam hotel tau. Saya fikir hotel mana ni Kak Lim duduk ni. Sebab Okey. okey. Okay, so saya nak bagi dekat Kak Lim untuk introduction. Kemudian Kak Lim boleh teruskan lah. Boleh? InsyaAllah, insyaAllah. Kenalkan diri dulu tahu. Semua orang nak dengar suara Kak Lim ni. Bukan selalu dengar. Okay. Dipersilakan. Terima kasih pada Nisa yang cantik. Kak Lim berdebar ni sebenarnya sebab Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kak Lim khas yalah, memang kawasan Cyber City apartmen Pasar 2 tu memang line dia tidak berapa cantik. Okey, tidak dia punya line tidak laju. Jadi Kak Lim kata untuk malam ini Kak Lim mahu buat yang terbaik. So Kak Lim pergi ke Shangri-La Tanjung Aru lah. Malam ni di sini di Shangri-La. Okey. Jadi so Kak Lim suka di sini selesa. Okey. Dan juga insya-Allah lain okeylah. Kalau macam ada apa? Ada persoalan ke atau apa-apa, insya-Allah kita akan cubalah. Allah Akbar. Kalau macam ni ingat speaker minta hotel lebih baik lah pada ni. Bukan biasa-biasa ni. Okay. Kalau macam ni, bila saya jadi speaker nanti, kita tukar background lah. Masya Allah. Okay. Kak Lim sebenarnya ada gambar before and after. Yes, sebab Kak Lim merasa yang malam ini saya terus share pada bukunya lah. Jadi tidak terfikir untuk sediakan before and after, dan terima kasih gambar yang tadi Nisa cantik ada bagi dengan Kak Lim tapi tidak sempat masukkan. Tadi tu sudah bingung kan. Jadi Masya Allah. Jadi
kenapa pada mulanya kan Kak Lim bila dengar yang Ustaz Man sebut tentang minda minggu lepas, yang chapter 4 ini dia adalah berkaitan tentang minda. Jadi kebelakangan ini Kak Lim banyak terjumpa bahan-bahan tentang minda, tapi kan bila bila baca the first principle in the science of getting rich ini, dia belum lagi sampai ke tahap yang Kak Lim punya bacaan itulah. Jadi Kak Lim akan cuba berikan setakat yang Wallace D. Wattle sebut dalam chapter 4 ini. Okey, jadi saya tidak ada dalam buku macam Kak Fiza kan, yang ada buku tu, saya ada kertas PDF saja. Tapi tidak apalah, ilmunya pun sama insya-Allah. Saya ada buat slide, tapi slide ini lebih kepada nota-nota penting, sebab bila kita bercakap kan pandai terpesong. Jadi slide ini Kak Lim punya guidance lah untuk apa yang kita mau share pada malam ini. Are you ready? Okay, sebut I'm ready. Ayah setuju. Okay, kita pergi kepada slide. Saya akan share screen. Okay, kalau ada apa tidak nampak beritahu saya. Bismillahirrahmanirrahim. Adakah saya mau bolehkan begini saja boleh nampakkah? Saya tidak nampak orang pula. Masya Allah. Macam mana saya mau nampak orang? Okey, di tepi ni. Okey. Boleh? Okey, terima kasih. Okey, ini tajuk chapter kita, chapter yang keempat, the first principle in the science of getting rich. Dan bila muka surat pertama chapter ini kan, masih lagi bergegar ni. Satu, dia ada 5 muka surat. Okay, 5 muka surat. Dan Kak Lim ambil yang tulisan dia yang dia bagi besar. Kalau Kak Lim terlepas ke apakah, tolong mungkin kita ada perbincangan lepas ni kan. Okay, boleh nampak thought, dia mulakan chapter ini dengan perenggannya tentang pemikiran. Thought ini dia daripada perkataan bahasa Inggeris dia, asas dia adalah think. Okay, think itu fikir. Tapi thought ini bila kita setelah dia sudah perkara yang sudah berlaku. Okay, thought. Okay, past tense lah, past tense. Maksudnya perkara ini sudah berlaku. Okay, jadi tapi dalam bahasa Inggris thought ini juga boleh dijadikan sebagai noun lah. Dia bahasa Inggris dia macam-macam dia punya maknanya lah. Tapi kita ambil perkataan kata nama dia sebagai pemikiran. Okay, pemikiran. Dan pemikiran yang dia sebut di sini ialah produce tangible riches from the formless substance. Substance ini, Kak Lim buka dictionary Google, dia sebut maksud substance itu adalah materials ataupun benda. Jadi kalau kita nampak kan dia sebut pemikiran adalah lahir daripada benda yang tidak wujud. Formless ni benda yang kita tidak boleh nampak. Okay? Benda, tapi benda. Jadi dia terangkan lagi original substance, kemudian dia kata formless stuff. Jadi kalau kita mau lebih lanjut dia punya words by words kan, kita boleh rujuk buku tu nantilah. Okey, tapi ini apa yang Kak Lim faham. Dia sebut formless substance itu dengan original substance itu berbeza. Sebab dia original, benda yang asli, okey, benda yang asli ataupun yang
adalah yang sedia ada, original sedia ada, dengan formless, benda yang tiada. Okey. Stuff itu samalah dia merujuk kepada materials itu ataupun substance itu. Stuff itu juga merujuk kepada perkara lah. Itulah kan bahasa Inggeris ni dia istimewa sedikit. Dia ada banyak makna dalam satu perkataan ataupun dalam bila dia sebut beberapa perkataan tu dia masih merujuk benda yang sama lah. Ini pandangan Kak Lim. Okey. Jadi bila bercakap tentang formless substance dan juga thinking stuff, okey, thinking stuff dengan formless substance ni dia cuba kaitkan pemikiran perkara yang kita fikirkan itu bila berkaitan dengan benda-benda yang tidak wujud, okey, tidak wujud itu dia akan okey, dia akan membentuk satu benda dalam pemikiran. Itu yang disebut sana thought yang pada awal tu. Okey, dia akan mewujudkan satu pemikiran dalam minda kita ni kan. Benda yang kita fikir atau benda yang tidak wujud itu akan wujud dalam pemikiran. Thinking. Okey, thinking tu ialah pemikiran juga. Okey. Kemudian dia kata circling system of suns and worlds. World. Okey, dunia. Yang ini circling system ni pada tahun 1910, Kalim tadi pergi Google cari gambar dia, memang gambar lama macam yang Bang Apai tunjuk tu yang ada segala kereta apinya dengan keretanya kan. Memang waktu tu circling system of suns and world tu kan dia bukan merujuk pada yang apa yang kita nampak sekarang ni dah. Mungkin Kalim sebenarnya mau share gambar yang tadi Kalim tiba-tiba cari. Okey, cubalah kan. Bismillahirrahmanirrahim. Kalim mau buka. Kalau dapat bukalah. Kalau tidak nanti kita bukan ini. Adakah saya okey, tidak apalah kan? Okey, mana sudah tadi tu Okey, yang ini ya. Boleh nampak? Ini apa yang kita boleh nampak kan ni? Tak, masih nampak slide lagi Kak Lim. Okey. So saya kena stop yang tadi tu kan sharing ini ya. Off slide dulu, betul tunjuk gambar. Okey. Okay. Share balik gambar. Okey, skor ya. Okey, Kak Lim mau tunjukkan yang ini yang universe ataupun yang yang kita nampak hari ini iaitu circling system of the sun lah. Yang ini sistem yang ini ada Milky Way. Di dalamnya tu kita yang apa yang kita nampak ialah ada banyak bintang-bintang dan di dalamnya ada planet-planet. Okey, yang bintang-bintang ni sebenarnya planet-planet ataupun matahari-matahari lah yang kita sudah belajar. Dan benda ini dia panggil sebagai interspace of the universe. Okay, interspace of universe. Tapi kalau kita tidak macam benda ni sebenarnya wujud, tapi kita tidak boleh nampak, kita tidak boleh pegang, dia adalah formless. Artinya dia ni memang ada, benda ni ada, tapi dia tidak macam depan mata kita lah sekarang ni di dunia ni lah, di bumi. Okey, kecuali kalau kita bergerak keluar ke space sana mungkin kita akan nampak lah. Dan bila bercakap tentang ini kan, pemikiran ini kita sebenarnya perlu membongkar kita punya otak lah. Okey, otak. Mungkin lepas ni kita baru Kak Lim baru share adakah otak kita ni sama bentuknya macam ni ataupun tidak. Okey,
adakah kita tidak, setiap orang tu dia mempunyai formless substance yang berbeza. Okey. Jadi bila kita nampak benda ini macam yang Kalim tunjuk sekarang ini, semua akan fikirkan benda yang sama kan. Jadi itu yang akan membentuk the riches of formless substance itu, tangible riches of formless substance dalam pemikiran kita. Okey, dia akan wujud macam ni lah. Bila kita nampak benda yang sama, setiap orang dia akan berfikir benda yang sama, jadi dia akan wujud dalam kepala kita. Okey, Kak Lim stop yang inilah, teruskan yang ini. Bolehkah? Macam bergagar ni. Boleh Kak Lim, tak apa. Tarik nafas, perlahan-lahan. Bukan mudah nak bercakap di hadapan 33 orang ni, bukan mudah. Saya sangat-sangat faham. Tapi jangan risau, kami di sini setia menanti menunggu ilmu yang Kak Lim nak bagi kat kami ni. Jangan risau. Okey. Boleh? Okey, Kak Lim teruskanlah. Okey, bismillah juga. Bismillah. Kak Lim harap apa yang Kak Lim tulis ini kan dan juga Kak Lim sebut ini dia boleh sampailah. Okey, sampai. Kak Lim bercakap dengan Coach Nisa yang cantik kan. Kak Lim bilang macam ada something yang Kak Lim mau share. Tapi bila Kak Lim tulis-tulis ini, gimana Kak Lim mau masukkan benda yang Kak Lim mau share? mungkin dalam penghujung nanti kita boleh sharing lah kan. Yang ini apa yang Kak Lim dapat daripada buku itulah. Dan lepas ini mungkin kita boleh buat summarize lah kan. Okey, Kak Lim sambung dengan yang seterusnya ni. Dia kata thinking substance, no thought of form can be impressed open original substance without causing the creation of the form. Ingat mula-mula sekali dia sebutkan, Wallace dia sebut dalam preface dia, dalam prakata dia, dia kata bila bercakap tentang pemikiran ini kan, benda pemikiran ini, kita tidak lari daripada mengaitkan dia dengan kita punya faith. Kita punya faith ni adalah kita punya pegangan. Okay? Kita punya pegangan. Tapi dia sebut sains, okay? Sains. Dan dia dia bagi kita rujuk kalau kita mau lihat filosofi sains itu berkaitan tentang minda ini yang Science Getting Rich ni kan dia ada sebut penulis Hegel dan juga Emerson. Dan Kak Lim tadi buka dia punya audiobook Hegel tu dengan tu Emerson kan. Hegel Hegel. Nanti orang ingat nanti orang ingat tu yang helang, bukan helang, Hegel, Hegel. Hegel tu kan dia menulis tentang mana? Kak Lim sebut saja, mungkin lepas ni boleh cari kan. Okey. Dia sebut tentang apa dia sebut? Kak Lim tidak ingat dia punya nama penuh buku tu, tapi buku tu dia sebut tentang spirit, okey? Spirit. Jadi bila sebut spirit ini, Masya Allah, Allahu Akbar, ini memang satu yang apa? Yang di luar kita punya itulah. Kalau spirit ini kan dia berkaitan tentang roh. Dan juga Emerson pun sama. Emerson pun bercakap juga tentang roh. Dan Kak Lim terus tutup bila sebab Kak Lim di sini kan, biarlah nanti bila ramai orang baru Kak Lim buka nanti apa dia punya. Tapi itulah Wallace sebut tentang filosofi yang berkaitan tentang idea dia tentang ini, thinking ini. Dia sebut nama Hegel dan juga Emerson sebab kedua-dua mereka ini kan pada zaman itu menyatakan tentang satu perkara yang orang tidak akan
fikir sampai ke situ. Yaitu kalau siapa pernah nampak Frankenstein tuh yang dia mati hidup semula. Itulah yang Emerson punya idea. Dan kenapa dia berfikiran begitu kan, sebab dia sangat sayang kepada istri dia. Dia kata dalam Kak Lim dengar begitu ya, sepintas lalu tangkap itu. Mungkin itu yang mau disampaikannya kan. Dia kata dia tidak percaya istri dia mati. Jadi dia korek kubur istri dia lah. Sebab dia anggap istri itu masih lagi hidup. Sebab dia percaya pada tu yang spirit itulah. Dan spirit ini dia akan disebut oleh Wallace pada hujung buku ini nanti. Okay, berkaitan tentang faith lah, kepegangan. Jadi dia sebut sini, kenapa Kak Lim sebut itu? Sebab dia dah tulis without causing the creation of the form. Okay, creation ini selalunya ialah pencipta. Okay, pencipta pada bentuk itu, pada perkara yang kita mau pikir itulah. Okay. Sebab bila dia sebut tentang pemikiran tu, perkara yang kita fikirkan, dia tidak akan impress ni kan. Bila sebut impress memang ingat Ustaz Mizi. Jadi impress open original substance without causing the creation of the forms. Itu yang Kak Lim, kisah kita Islam, kita punya pegangan ialah Islam. Jadi Kak Lim pusing balik kepada yang itulah pencipta semua segala-gala di dunia ini adalah Allah Subhanahu Wa Taala kan. Jadi ini walaupun dia Kak Lim belum sempat lagi dia ni apa dia punya agama, tapi dia kalau dia lebih kepada sains ni kan macam saya tidak tahu kalau dia Katolik ke apa kan, tapi kan inilah dia punya pemikiran. Dia masih kata kita kena impress. Impress ni macam memberikan perkara yang boleh menyenangkan hati ataupun apa impress memberi apa kalau kita buat sesuatu tu kan dia rasa teruja ataupun macam mana. Okey, impress. Nantilah Kak Lim belum jumpa perkataan impress. Okey. Jadi kita nak buat tuan kita tu rasa kagum dengan kita. Ya kagum. Masya-Allah, tabarakallah. Terima kasih. Alhamdulillah. Ya kagum. Okey, kagum dengan apa yang kita fikirkan itu. Jadi thinking substance dan juga pencipta itu berkait rapatlah. Apa yang kita fikirkan tu kan, apa yang kita mahu buat pada yang perkara yang sedia ada tu, supaya akan jadi kagumlah pada orang yang, pada siapa penciptanya tu. Dan dia tidak sebut God di sini, tapi sebenarnya dalam tersirat itu adalah Tuhan lah, Allah Subhanahu Wa Taala lah. Kita punya pegangan. Tapi kalau yang pegangan lain, ini dia open, dia tidak tentukan agama mana satu. Okey, first step ini datang pada muka surat yang keberapa ni? Muka surat dia datang pada muka surat yang kedua. Okey. Muka surat yang kedua. Selepas dia sebut no thoughts itu kan, tiada pikiran apa semua itu kan, dia terus bagi dalam muka surat kedua, sebab sebenarnya dalam muka surat kedua ni dia terangkanlah man is a thinking center, dia katakan. Kak Lim buka, baru Kak Lim nampak di sini, and can originate thought. Jadi dia beritahu manusia ini kan sentiasa berfikir. Kita thinking center. Sebab kita beza kita antara makhluk di dunia ini, semua makhluk ya Allah subhanallah, alhamdulillah, masya-Allah, tabarakallah, kita ada pemikiran, kita ada idea, kita ada perkara yang benda yang tidak ada kita boleh pikirkan jadi ada. Itu yang istimewanya lah manusia, man. Jadi dia kata first step, perkara pertama ialah assert that there is one original
formless stuff or substance. Kita kena masukkan dalam pemikiran kita ini ada benda yang ada satu benda lah, yang tidak ada, yang tidak wujud itu, yang tidak ada. Dalam kita kena pikirkan ada satu benda tu sebenarnya dia ada, tapi walaupun dia tidak nampak kan, tidak nampak sebenarnya dia ada. Contoh kan, bagilah satu contoh nanti. Apalah maksud Kak Lim ni? Ada tapi tidak ada. Okey. Pin level president team kah, founder circle kah Leslie kan? Saya sangat teruja dengan kita punya founder circle tu kan Leslie. Pin itu ada kan? Okey. Dan benda tu memang wujud, tapi bagi kita yang di sini dia belum ada lagi, bagi kita formless. Jadi kita kena masukkan benda yang itu, yang substan itu, perkara itu kan dalam pemikiran kita. Itu yang perkara yang pertama. Macam tadi Kak Lim tunjuk yang Milky Way kan, kita nampak tu benda tu. Sekarang ni bila saya sebut tentang universe kan, interspace of universe, sistem universe tu, dia akan wujud yang tadi itu. Sebab itu kita sudah bagi kepercayaan, itulah universe yang kita tahu. Okey, pandangan dari semua yang ada dalam ni lah untuk orang yang dalam ini saja. Okey, jadi orang di luar dia punya pemikiran, substan dia tidak akan sama. Sebab kita buat benda yang ini. Okey, kita buat benda yang ini, yang orang bila kita bercakap, kita nampak universe itu macam ni. Kita nampak, sebab kita Herbalife kan nampak yang pin president team itu dan juga apa-apa tu kan begini nampaknya. Tapi orang yang bukan dalam kita punya circle dia nampak berbeza. Dia nampak lain. Okey. Tiba-tiba dia sebut sini summarize. Kali pun terkejut. Kenapa dia sebut tiba-tiba summarize? Rupanya untuk ini. Untuk yang maksud assert that there is one original formless stuff or substance tu dalam kepala kita lah. Kita kena set di minda kita. So bila kita mau getting rich kan, kita mesti ada satu benda yang kita mau capai kan. Kita mau capai. Jadi kita masukkan itu di dalam kepala kita lah, dalam pemikiran kita. So there is a thinking stuff from which all things are made, dia kata. And which in its original state permits, penetrates and fills the interspaces of the universe. Jadi pemikiran inilah yang sebenarnya nanti yang dalam keadaan yang asal itu yang kita kena masukkan di dalam, menyucuk cucuk di jantung kita, penetrates, okay? Dan juga fill interspace, apa saja keliling kita nih, di sekeliling kita nih, itu yang kita akan pikirkan. Benda tu bergerak. Kalau orang boleh ambil gambar kita kan yang ada aura tu kan, yang ada, kalau ada gambar kamera aura, kita punya ini kan dia ada warna-warni nih. Jadi bila kita bergerak kan nampak tuh universe, itulah universe kita tuh. Bergerak tuh bersama itu dengan pemikiran yang tadi itu yang kita sudah masukkan. Oke? Oke. Bolehkah? Boleh saya teruskan? Oke, yang seterusnya lah. Mau berehat dulu lah ya. Universe. Dari tadi universe. Oke, di sini ini mungkin tidak kaitan, tapi Kak Lim suka dia ada tulisan Wallace D. Wattles tu kan, dia punya quotes. Dia kata, become the best, it takes the form or character of the best and will receive the best. Jadi kalau universe kita ni, kita berkata pada semua apa yang ada di sekitar kita, I'm the best, I'm the best. Jadi dia akan memantul semua ni, semua memantul yang kita ni the best. Jadi kita akan bina kepercayaan di minda kita tu, yang kita ni lah, aku paling best, aku paling best, aku paling best. Okay, peganglah kepala. Sebab ini kita ni
kepala ini kenapa letaknya di atas? Sebab dia mulia, mulia. Dan kenapa kalau kita solat kan sujud, sebab kita tahu yang lebih mulia dari kita ialah Allah Subhanahu Wa Taala. Begitulah. Jadi kalau kita angkat ini di kepala kita, saya terbaik, the best. Okay. Jadi saya tidak tahulah kalau boleh kan? Bolehlah. Fahamkah kalau saya bercakap begini? Okey. Ya Allah ya Tuhanku. Sorry ya, yang ini tadi terapa? Iya. Saya lupa padam di atas. Jadi yang ini abaikan sebab yang summarize tu dia ada sambungan di sebelah sini. Ini saya sudah tadi bercakap tu. Penetrates kan? Dia penetrate tu yang dia cucuk ke dalam. Dalam tu mana? Dalam pemikiran, dan sebenarnya kita punya otak ini dan juga jantung tu ada sambungannya. Jadi bila kita cucuk tu kan, di kepala ni ada limbik sistem dalam kepala ni. Limbik masukkanlah ke dalam, bukan di surface, bukan di luar. Okay. Sekarang ini apa yang berlaku bila Kak Lim bercakap kan, kita terima macam mana? Terima di sini di sini. Okey. Tidak tahulah macam mana, di mana kamu mau terima, tapi dia kena masuk ke dalam hati. Orang akan sebut ke dalam hatiku, ke dalam. Okay? Jadi penetrate itu masuk ke dalam lah. Bukan di luar. Bukan sahaja diterima di luar ni di mulut lah. Tapi kita kena faham, dia kena bergeraklah senada. Pemikiran dan sebenarnya jantung kita ni boleh berfikir ni sebab dia ada neuron dalam ni. Okay. A thought in this substance produce the thing that is image by the thought. Ini yang sudah Kak Lim bagi tadi kan, yang image itu. Image ini sama makna dengan visualize. Kita bayangkan. Okay? Bayangkan. Bayangkan itu ialah benda yang kita sebenarnya belum dapat, tapi bila kita bayangkan, itu ada sudah masuk di dalam kepala kita lah. Okay? So, boleh ada lagi kan diterang? Okey, dapat kan? Ini yang dia punya isi penting ialah image dia lah. Okey, pemikiran dan juga image. Ini adalah summarize dia kepada yang muka surat pertama yang diterang-terang tadi yang pasal substance, original substance tadi tu, yang formless substance. Ini dia punya summarize dia. Okay, so yang ketiga dia kata man can form things in his thought and by dah tahu macam mana sebut sudah. Okay, his thought open, formless substance can cause the thing he thinks about to be created. Yang ini kena berhati-hatilah, sebab sebenarnya kan manusia ni kan memang kita ni membuat sesuatu, ialah dia ada satu perkataan reka cipta kan, reka cipta. Bila kita membuat sesuatu tu, benda-benda yang belum ada dan kita wujudkan ada, okay, itu sebenarnya adalah idea daripada Allah Subhanahu Wa Taala yang Allah ilhamkan kepada kita. Okay, walau apapun yang kita buat itu sebenarnya kita masih lagi hambanya. Okay, jadi bersyukurlah kita ada pemikiran ini. Pemikiran ini sangat mulia, sangat macam mana hebatnya manusia itu kan, sampai sekarang ini kita boleh berzoom begini, berzoom dan kita boleh bercakap, berkomunikasi secara langsung. Itu hebatnya manusia itu. Dan perkara ini kan sebenarnya dipikirkan oleh manusia itu dengan ilham yang Allah datangkan kepada dia lah. Jadi kita tidak boleh mendabik dada, oh saya hebat, tapi kena ada ujungnya itulah. Alhamdulillah, Masya Allah, tabarakallah. Okay? Jadi kan adakah? Okay, sekejap lah. Macam mana? Okay, man can form things in his thought and be impressing his thought upon formless substance can cause the thing he thinks about to be created.
Jadi dia rasa dia mengkagumi dirinya kan, yang Allah Nukmane sudah menyebut dia berkata Allahu Akbar. Allahu Akbar. Minta maaf lah kalau bahasa Inggris sudah lama sudah tidak bercakap bahasa Inggris nih. Oke. Jadi mengkagumi, oke, dia boleh form itu dalam membentuk benda-benda yang ada dalam pemikiran dia. Kita punya pikiran ni kan dia banyak idea. Tapi mana satu idea yang akan jadi itu pun ada kerana lillahi ta'ala kan. Mana satu idea, kita macam-macam idea. Saya mau jadi active world team, saya mau jadi get team ujung tahun ni. Okey, idenya macam-macam. Tapi saya mau kurus, saya mau macam-macam lah kan. Mau makan itu, mau makan ini, mau masak itu. Last tidak jadi sebab kita punya pemikiran ini dia bermacam-macam ni, bergaduh ni, berkelahi di dalam kepala ni, mana satu mau keluar. Jadi memang kita yang punya minda dan yang mengizinkan dia jadi itu ialah Allah Subhanahu Wa Taala lah. Jadi sama ada can cause the thing he thinks about to be created itu sebenarnya terpulang pada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi kan dia jadi kun fayakun kan. Allah sebut kun fayakun jadi, tapi kita cuma berdoalah, mohon ya Allah izinkanlah aku. Dulu bolehkah cerita sikit ni? Ini sedikit simpang sikit. Okey, Kak Lim ada buat Garputala tu kan Kak Lim ada terima satu ayat tu. Sekarang ni baru faham maksudnya. Allah sebut dalam ayat tu, Kak Lim tadi ada keluar surah Yusuf kan. Dia kata Allah kata kepada Kak Lim, adakah kamu saya tidak tahu saya tidak ingatlah, tapi ada perkataan izinkan. Kalau macam Kak Lim mau rezeki kan, tapi kalau adakah kamu ingat kamu akan dapat rezeki itu kalau tanpa izin aku kah? Kalau itulah ya surah Yusuf tu, saya pun tidak ingat apa dia punya ayat tu. Tadi sudah bawa ni Quran tapi itulah bila sudah nervous kan, tangan sajuk, kaki pun sajuk. Jadi kita kena bertenang. Masya Allah, mau minum dulu sekejap mau minum dulu. minum teh, minum tea mix dulu sekejap. Minum, Kak Ali minum. Sementara tu saya boleh lagi ni. Saya suka, terima kasih Kak Lim terlebih dahulu. Saya suka beberapa perkara yang Kak Lim tegaskan tadi, sebagaimana perkataan impressing tu, yang kesian Kak Lim, susah Kak Lim nak sebut, tak apa, tak ada masalah, perlahan-lahan, jangan risau. Impressing tu bagaimana Kak Lim kata teringat buku Ustaz Mizi cakap, pada akhirnya siapa yang kita ingin kagumi, kepada siapa sebenarnya kita nak impress. So kenapa kita nak up diri kita untuk impress kepada siapa? Satu. Kemudian kedua, mengapa kita perlu impresskan diri kita sebenarnya? Sebab asasnya adalah tentang kita dengan Tuhan kan? Kita dan Tuhan, dan kemudian kita dengan manusia yang lain. Itu sebab tu ada wujudnya hablum minallah hablum minannas. Okey. Itu yang saya suka ketika Kak Lim katakan tadi, dan juga pada ayat Wallace cakap tadi yang boleh aku kupaskan di sini, untuk menjadi hebat kita perlu membina satu identiti yang hebat. So ia mengingatkan saya satu ketika dulu ketika saya berusia 15 tahun, waktu saya nak mencari arah saya nak jadi apa yang saya perlu buat. Kata Profesor Mohaya, awak hanya perlu menjadi magnet. Kalau awak jadi magnet yang baik, awak akan menarik perkara yang baik. Jadi di sini saya kira kalau kita nak jadi kaya, kita kena ada magnet untuk seperti orang kaya lah. Sebab tu dia katakan bahawa sudut pemikiran ni, kita yang kena fikir dulu. Kita fikir, kita berada di sana, kita dah visualkan, dah pegang benda tu. Macam Kak Lim kata tadi, benda tu tak ada kat kita, tapi benda tu ada. Jadi sebelum nak dapatkan benda yang ada tu, adakan pada diri kita walaupun belum ada pada kita. Itu yang saya kira kita boleh simpulkan pada yang pertamanya ini. Okey Kak Lim. Boleh tarik nafas dulu. Tenang dulu. Alhamdulillah. Ya Allah. So saya kata tak ada apa, perlahan-lahan Kak Lim bagi dengan cara Kak Lim, kami menerima dengan cara Kak Lim. Itu yang penting. Tidak perlu jadi seperti orang lain. Itu saya suka. Okey, Kak Lim bersedia untuk seterusnya? Okey. Okey, silakan. Bismillahirrahmanirrahim.
Kak Lim sambung, insyaAllah. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri. Kak Lim baca lagi sekali lah. Okey, sebab macam lega sedikit lepas dengar suara Nisa yang cantik ni. Okey, itulah apa yang Kak Lim mau sebut. Okey, alhamdulillah. Get rich certain way. Yang ini yang Kak Lim mesti ingat formula Kak Fiza hari itu, Coach PT Fiza hari itu kan yang dia sebut certain way itu dengan pengiraan apa? Aritmatik yang pengiraan tu 7 campur 3, 10, 5 campur 5, 10 semuanya dipanggil sebagai certain way. Okay? Jadi kalau kita mau kaya ni dengan cara yang tertentu. Jadi cara tertentu inilah ini yang dia sebutkan dalam untuk kaya ni dengan cara tertentu. Jadi maksudnya cara tertentu itu adalah kita kena berfikir dengan cara yang tertentu. Coach Nisa yang cantik sudah sebut tadi, iaitu kita kena berfikir benda tu boleh kita capai, okay? Boleh kita capai kalau mau jadi kaya lah. Tapi kita kena tentukan kita kaya tu kita kena fikirkan cara macam mana kita mau kaya tu. Jadi dia sebut sini certain way. Jadi tidak mustahil lah. Memang orang akan kaya tapi dengan cara yang tertentu. Okey, macam mana mau sebut? Iyalah, betul lah. Kita sebenarnya kaya itu mesti berfikir. Tidak boleh tiba-tiba kita kaya. dan di sini kan macam mana? Ada yang dia sebut pasal apa ni? Kejap apa yang kita hilang sudah. Okay, certain way. Think in a certain way. Ada yang dia sebut, dia katakan sebelum ini kan yang tadi yang banyak tu, saya boleh buktikan, dia kata, saya boleh buktikan semua orang boleh kaya. Sama ada dia pandai kah, dia tidak pandai kah, dia kaya kah, tidak kaya kah, whoever it is, siapapun kita, kalau kita buat benda ni, kita akan jadi kaya. Dia kata saya ada bukti, dia kata. Jadi sebelum yang dia sebut dengan think in a certain way. Okay? Jadi bila dia sebut begini, dia ada eksperimen. Dia kata kalau benda ini betul dan ini adalah saya punya bukti yang paling kuat, the strongest proof, dia kata, yang saya boleh bagilah. Kerana ada orang yang ikut apa yang dia sebut dalam buku ini jadi kaya. Percaya. Ya. Percayalah, sebab memang ada orang jadi kaya. Tanpa memikirkan, tanpa kita fikirkan dia pandaikah, dia tidak pandai itu. Okay? Untuk jadi kaya ni tidak payah pandai. tidak payah pun kaya. So, kalau dia kaya tu memanglah kan kaya, tapi kaya apa? Okay, jadi a man, dia sambunglah, a man's way of doing this is the direct result of the way he thinks about things. Jadi think in a certain way ni, bila kita mahu melakukan benda yang sama tu, kita mau ada dia punya keputusan ataupun outcome apalah yang kita peroleh nanti di hujung dia tu, dia buat benda itu supaya benda di hujung itu dia akan dapat apa yang dia dapat, itulah apa yang dia fikirlah certain way itu. Okay, apa yang dia dapat, resultnya apa yang kita dapat, apa kita mahu apa dalam hujung hidup kita ni. Okay, kalau apa presiden tim sekarang dia tidak sebut lagi money, dia tidak sebut lagi time freedom. It's not about that anymore, dia kata. Tapi dia mahu sesuatu yang boleh apa bagi something kepada orang, kepada macam value kepada orang. Dia sudah kaya, dia banyak sudah duit, tapi apa lagi yang
keputusan yang dia mau. Kalau kita kan umat Islam, kita akan menuju ke akhirat lah. Oke, itulah kayanya. Tapi ke akhirat mestilah dengan pahala. Macam mana kita mau dapat pahala kalau tiada benda mau dibagi? Senyuman pahala jugalah. Iya, senyuman pahala. Tapi kalau kita boleh bina satu pulau, untuk yang orang membina rumah, membina apa saja yang boleh jadi sesuatu yang ladang pahala untuk kita, why not kan? Okay, jadi direct result ini apalah yang kita mahukan lah. So first step, tadi jangan terkeliru dengan tadi ya. First step tuh, yang itu tadi rujuk kepada yang dia sudah terangkan muka surat 1 itu dah first step. Dia kata masukkan, assert, dia bilang assert things. Yang kita ni ada pemikiran yang sangat hebat. Okay, yang kita boleh fikirkan benda itu tiada, kita boleh adakan untuk kita. Kita boleh buat dalam pemikiran kita. So ini dia terus bagi langkah pertama. Kalau kita mau masak selalunya ada langkah 1, langkah 2. Ini terus dia bagi langkah pertama. So buku ini pun dia sebutkan first step, first principle, the first principle in the science of getting rich. Ini. Jadi inilah yang intinya lah. To think what you want to think is to think truth regardless of appearance. Jadi kita sudah tadi bincang-bincang, inilah yang sebenarnya dalam chapter ini dia punya intipatinya, bahwa kita mesti memikirkan apa yang kita fikirkan itu adalah benar. Ada satu doa itu yang kita belajar uji, kata yang membaca doa dari itu yang dia sebut, dia pegang ni laptop kan, ya Allah Tuhanku, kau berikanlah kepadaku seperti mana kau berikan kepada orang ini, dan kurniakanlah dia rezeki yang melimpah ruah. Begitulah kita doakan. Jadi kita pikirkan benda itu benar untuk kita. Jadi kita kena think truth regardless of appearance. Apa yang kita nampak pada diri kita sekarang ni kan, sebenarnya kita tidak pandang, pandang yang di belakang ataupun yang inilah bila kita mau memikirkan yang getting rich science ini. Sebab kita mau memproses dalam minda kita yang apa yang kita mahu itu adalah benar. Jadi dia sebut sini mastermind. Mastermind. Kalau mastermind ini kalau daripada bahasa sainsnya ialah minda yang utama, yang paling tinggi lah, yang mastermind, yang kalau macam dalam office kan, kalau kita buat satu grup kan, bengkel, memang ada satu orang yang akan jadi mastermind. dia itu dipanggil mastermind. Kalau orang ni tidak wujud kan, memang boleh juga jalan, tapi kelang kabutlah ceritanya, ke sana kemari. Dan kita punya mastermind di dalam TKO ni siapa? Okey. Tentulah kita punya PT Azman Azmalah, itu mastermind kita. Dia mesti dalam pemikiran kita, itu yang Kak Lim sebut tadi kan, kita punya dalam pemikiran ni dia ada banyak benda yang kita fikirkan. Okey. Kita contoh mau pakai baju apa, mau duduk di mana, mau minum apa, mau baca apa. Tapi ada satu mastermind yang dalam kepala, yang dalam pemikiran kita, dan inilah yang perlu kita pegang. Okey. Kali mau share satu sekejap sebab saya mau tunjukkan dalam kepala kita siapa dia punya mastermind. Okey, sebab mastermind dalam kepala kita ni memang ada. Dia tidak disebut begitu saja. Dia punya mastermind dia. Kejap Kali unjar dulu. Sorry. Kali cari dulu tuh. Mana sudah? Tadi sudah download. Bukan. Download. Shutter. Okey. Kejap. Memang orang begini nih.
Okey, sekejap. Nanti Kak Lim ambil dulu dia punya gambar baru Kak Lim bagi ya. Sekejap. Okey. Dalam kepala kita ni kan dia ada macam-macam bahagian. Dia ada beberapa bahagian lah yang utama. Kak Lim tulis lah kan supaya kejap. Okey. Oh ya, Masya Allah. Sebenarnya tadi sudah ambil di bahagian, dia masukkan di internet, di email. Kak Lim off dulu sharing, lepas tu Kak Lim share screen. Okey. Okey. Tina, Safari. Okey. Bersama lah tu kan. Okey, nampak ah? Ini kepala kita ni kan. Dalam kepala kita ni dia ada, saya tidak nampak, saya tutup dulu muka sendiri. Okey. Ataupun letak di bawah lah muka. Okey. Okey. Ini kita punya, bila kita bercakap tentang pemikiran kita kan, dia bercakap tentang otak, pemikiran, dan mastermind kita adalah yang ini. Korpus apa nih? Yang ini kah? Kalau ada siapa orang sains di sini. Okey, kali ini bukan orang sains. Yang ini adalah, ini dipanggil sebagai limbic system. Limbic system. Di dalamnya ni ini dipanggil sebagai mana mamalia temporal cerebellum, yang dipanggil mamalia ini. Okey, ini kah ini? Antara dua inilah, tapi macam ini. Okey, dan itu adalah yang perlu kita jaga sebab dalam saya rasa yang ini nih. Okey. Pening sudah nih. Korpus. Okey. Dia dipanggil korpus itu dia dipanggil sebagai otak mamalia, dan otak mamalia ni kan dia itu ada macam ini Kak Lim dapat daripada Dr. Aisyah Dahlan tu, dia sebut manusia dia ada otak yang dipanggil mamalian yang kalau kita tidak jaga dia akan boleh membawa kita lebih rendah daripada binatang. Itulah. Dan kemudian di sini ada reptil. Ini ialah reptilia. Okey, reptilia. Dia panggil Mindula oblong apa kan. Okey. Minta maaf lah kalau Kak Lim bukan orang sains, tapi Kak Lim tengok kan dia punya slide itu kan macam ni lah lebih kurang. Okey. Okey. Kalau silap tolong betulkanlah. Okey. Dan ini yang di sini yang kita punya otak yang utamanya. Yang master yang inilah yang akan sampai semua ilmu-ilmu yang kita di sini. Jadi sebelum ilmu itu sampai dia kena melalui dulu ini. Ini adalah emosi. Kalau ingat Kak, kalau saya nampak hari itu kan kita punya PT Azma dia kata tegang kan, tegang. Memang kalau kita tegang sini sebab inilah otak kita ni reptilia ni kan, nodula ni kan dia stres. Jadi kalau perasan tak kalau kita stres kan apa, kita kena urut ni. Kalau kami lah di camp Melangang, ada budak-budak sudah mau tidur lah mengantuk lah apa, ataupun dia penat ke letih kan kalau sudah camp solo tu. Jadi selepas dia pulang dari camp solo, okey, berbaris sama satu barisan, okey, lelaki lah, perempuan okey, pegang bahu, picit. Sebab kita akan melembutkan ini supaya dia tidak stres. Okey, tidak stres. Jadi kena bertenanglah. Bertenang. Jadi inilah dia masuk sini dulu idea itu yang kita sebut yang dari mulut apa semua, kemudian jumpa dengan otak apa tadi itu, korpus kah apa namanya, baru sampai ke sini. Oke, jadi di sini di depan ini
ini yang dia panggil sebagai frontal frontal loop. Ini yang sini yang kita punya idea-idea kita tuh ada. Ini yang sebenarnya yang mastermind lah. Dan kita kena menjaga mamalia ini, otak di dalam ini, supaya dia tidak kita kena kasih cool down. Okey, jangan terlampau pemanas. Okey, jangan terlampau pemanas. Itu sebab kalau kita ingat, kalau kita sujudkan, lama kita sujudkan, sebab kita mau ada darah mengalir di kawasan masuk ke dalam pemikiran kita lah, supaya bila kita sujud lama tu kan, jadi darah-darah masuk ke dalam kepala kita dan ada oksigen dan kita boleh berfikir dengan baik. Okey. Dan alhamdulillah, masya Allah, tabarakallah, dalam Herbalife kita ada nutrisi yang mengaktifkan semua ni, yang kita akan bagi nutrisi kepada sel-sel otak kita, sel-sel darah. Okey. Kak Lim stop sharing ini ya. Ada lagi tapi Kak Lim dah jumpa kejap. Kak Lim boleh sambung. Okey. Bercakap pasal yang itulah. Kenapa? Okey. Mastermind. Jadi kita kena dalam pemikiran kita yang di depan ini yang kita kena jadikan dia tuan. Jadikan dia, inilah yang sebenarnya yang memberi arahan kepada otak yang lain tuh. Otak di sini, di dalam otak tu kan, sebenarnya dalam otak tu ada lagi otak dalamnya. Kali pun baru tahu rupanya. Nanti kalau ada guru sains ini boleh lagi terangkan lebih lanjut. Kalim suka juga, Kalim pemahaman sains itu berdasarkan yang apa Kalim dengar sajalah. Okey, kalau dari segi mau jauh-jauh masuk ke dalam tu, dan insya-Allah lah, kalau belajar insya-Allah. Jadi kita kena jadikan tuan. Jadi there is a thinking stuff from which all things are made and which it is in its original state. Dia sebut lagi yang ini. Sebab ini adalah apa yang dia sebut ini adalah macam dia punya summarize lah. Dia punya repetition. Dia punya pengulangan. Okey, sebab kita sudah menuju ke muka surat yang akhir. Dia ulang balik. Ini adalah isi yang penting. Dan bila Kak Lim dengar pun daripada review daripada Joseph, dia ada sebut ini jugalah thinking stuff from which all things are made and which in its original state. Mesti kita memikirkan benda itu dan juga kita masukkan ke dalam pemikiran kita, dalam yang tadi dalam otak tu, yang di dalam tu, dan juga dalam jantung kita dan juga dalam sekeliling kita. Okey. Jadikan dia macam persekitaran kita tu semua benda-benda yang kita mau kaya itu. Kaya. Kaya. Boleh hari-hari nampak kaya. Okey. Kemudian a thought in this substance produce the thing that is imaged by the thought. Ini dia sudah bagi pengulangan semula. Okey, sama macam yang tadi yang kita bincang tu pasal image dengan visualize. Okey. Itu sebab kalau kita ada pernah nampak dream board. Sebenarnya dream board ini sangat kuat. Dan Coach Manis hari itu masa saya di sana ada sebut, ya Allah Kak Lim, saya nampak nih dream board ni kan terus terasa di hati saya. Sama satu kan, oh iyalah kita nampak memang kita. Tapi bila baca ini kan terus, oh kan betul lah. Bila image itu kita nampak hari-hari di sekitar kita, dia akan terus melekat. Itu yang dikata penetrate, dia melekat di jantung kita. Terasa betul. Ya Allah Tuhanku, jadikanlah aku presiden tim. Amin. Jadi nampak rumah, nampak mau pergi dan hari ini kan Kak Lim sebenarnya ada dream board Kak Lim tu, dia ada Quran, dia gambar Quran kan yang berbuka. Okey, yang berbuka, kemudian ada dia punya apakah disebut tu yang kaki Quran yang belit besi tu. Begini tu. Apa disebut tu?
Saya lupa. Rehal. Rihal tuh kan dia ada begini kan, dan ada gambar Ka'bah. Kali ini kan hari itu follow saja apa yang Coach Manis print. Jadi kali pun print sama. Dan tiba-tiba tadi pagi, ya Allah Tuhanku, kali bertekad kemarin dulu Kak, saya pun masa kami ada discussion dengan kenapa Kalim dulu apa nih momentum dia kan 5.000 3.000 2.005 gitu kan. Dia tidak jatuh daripada 2.5K itu kan. Baru Kalim sadar yang Kalim setiap kali lepas solat tuh Kalim akan ambil Quran, mesti baca, kalau tidak pun satu apa adalah juzuk tuh ya, insya Allah kita belajar satu izbah. Dan kalaupun tidak sampai itu, yang penting ada baca satu muka surat tu pun tidak apa, baca alhamdulillah pun tidak apa, yang penting kita buka Al-Quran tu dan baca. Oh rupanya ya Allah Tuhanku, mukjizat Al-Quran tu kan jangan kamu main-main. Memang betul. Oke? Kita nampak Al-Quran, dan Kalim tadi gemuruhnya nih bergagal tadi kan. Ya Allah Tuhanku, sekarang bila Kalim pegang dan nampak tu kan alhamdulillah, masya Allah, tabarakallah. Kalim punya niat malam ni kan, biarlah siapa yang ada pada malam ini dia terima apa yang Kalim cerita ni, bukan pasal Kalim yang bagi, tapi biarlah ada persoalan dalam hidupnya tu kan, bila dia dengar perkataan itu, ya Allah Tuhanku, itulah jawapannya. Kalim mau macam tu. Biarlah apa yang kita sharing ini kan give meaning to someone. Okay. Bagi makna lah kepada orang. Okay. Kalau tidak semua pun sekurang-kurangnya satu. Oh yalah, kita buat post pun di Facebook 100, belum lagi ada 1 lead kan. Okay. Jadi kita practice lah bercakap. Jimron pun dia bercakap dalam berapa tahun, 5 tahun. Dia kata, saya pun dulu kalau kamu dengar first time saya bercakap, kamu tidak akan percaya saya boleh bercakap begini. Practice make you perfect, dia kata. Jadi kita berlatihlah hari-hari bercakap. Kalim practice dalam tu CTD, dan juga kalau ada bercakap dengan grup fokus lah kan. Dan Kalim sangat amazing, teruja dengan PT Nurizam. Nurizam kata namanya. Zam. Kalim tidak nampak chat ni. Okay. Jadi kan dia selalu bercakap, wah sekarang kan makin lama, dan Kalim kenapa pakai begini? Selalu kalau pergi kelas Zoom, pakai t-shirt lah, pakai baju tidur. Sorry, ya Allah. Dan tutup kamera sebab berbaring sudah di kantin. Jadi itulah tutup kamera, masya Allah, ketawa kedapatan. Jadi itulah kadang-kadang kan, ya Allah Tuhanku, apa yang sudah kena bincang dalam ni buku ni. Ya Allah, nasib ada tu kan, bolehlah mendengar semula. Jadi apa sudah cerita kita tadi, ya Allah. Image. Okay, image by the thought. Jadi apa yang kita fikirkan, apa yang kita nampak hari-hari itu, apa yang kita sebut itu, ini yang selalu kita punya PT Azman sebut, apa yang kita fikir, apa yang kita rasa, apa yang kita sebut itu adalah doa. Betul tu, doa. Oke, doa. Dan saya bercakap ini pun kena hati-hati, orang yang sebenarnya bagus lagi diam daripada bercakap. Masya Allah. Sebab bila kita bercakap, kita boleh terlepas. Ya Allah Tuhan, saya minta maaf lah. Mungkin ada, kalau saya bercakap ini adalah orang yang mungkin terasa hatinya, kenapa tidak sebut nama saya, Allah Akbar. Bukan tidak sebut, tidak ilham itu tidak sampai sama Kalim. Minta maaf banyak-banyak. Saya tahu ramai sini kawan-kawan memang hebat belaka, dan kita boleh buat ini kalau kita ada image ini sudah, dan kita punya apa? Mentor kita, masya Allah. Okay? Image ada sudah, dan Kalim hari itu sangat amazing, mind blowing bila PT Azman Asma dia post Presiden Team punya logo dalam kita punya grup. Ya Allah Tuhanku,
Lain no, dia bila kita post gambar itu pin Presiden Team dengan gambar kita sekali, nama kita Malaysia lagi, Masya Allah, memanglah. Dan kalian hebat betul. Kita punya mentor ni kan macam di luar pemikiran kita, dia punya cara berpikir. Padahal kan kalau orang nampak, oh okey lah gambar saja kan. Tapi bila kita post sendiri kita dampak kan. Dan apalagi semua, bukannya seorang yang post ya Allah, abundance of happiness lah, abundance of apa yang PT apa President Team. Kak Lim, first hari itu yang head coach, bolehkah cerita sikit sekejap je? Ada beberapa slide lagi. Boleh, Okey. boleh. Tak ada Minta masalah. maaf lah. Hari itu kan ada post pin level yang kan waktu saya tidak ingat Ayati Nazli hari itu dia post dia buat Zoom, kemudian di belakang dia ada logo Millionaire Team kah, warna hijau kah apa, saya tidak ingat. Okey, hijau barangkali ya. Lepas tu kan adalah saya nampak tu chat kan, PT Azman sebut cantik tu di belakang tu, dia bilang. Lepas tu Ayati Nazli, saya ni membaca chat orang yang adalah sebab kadang-kadang kan apalah yang dicakap ni kan, jadi saya baca lah tu chat. Nampak pula PT Azman sebut dan Yati pun sebut, nanti dia akan Okey. Lepas tu keluar dalam grup. Masya Allah, inilah ni. Terus kan masa tu bersemangat. Masa tu saya Kak Lim masih lagi qualified producer tahun lalu lah. Terus print semua. Yang ada sana logo, Kak Lim ingat ni, President Team, Get Team punya pin, Millionaire Team yang kemudian ada President Team 15K. Masya Allah. Tapi tiada WT ataupun WT tiada. Ya Allah. Tapi kan Kak Lim punya pemikiran sudah bila nampak saja logo President Team dengan ada perkataan 15 tu kan. Kemudian di bawahnya ada pin lagi 4, 1, 2 di sini. Dan dia punya nombor sana 15K, ada satu diamond di dalam 15 itu. Kak Lim ingat, Kak Lim suka banget betul. Suka betul tu nombor. Jadi Kak Lim print, Kak Lim tampal. Kenapa? Dan semalam, lepas saja kami buat perbincangan, terus Kak Lim panggil semua tim. Kak Lim bagi dalam grup Kak Lim ialah World Team. 4 orang di dalamnya, Bamui, Coach Nash, Dayangku Saadia, dan juga Yong. 4 orang. Masya Allah, saya kata, baru saya, barangkali inilah nih yang saya bayangkan, dan Allah tunjukkan, ada 4 orang yang Kak Lim mau bayangkan jadi World Team Kak Lim, dan dalam Kak Lim suka tuh 15 rupanya 15K. Presiden Eksekutif President Team 15K. Kan dengan 4 orang di bawahnya President Team. Terus saya panggil sana PT Bamui, PT Nash. Terus Yong tanya, PT apa? PT itu Kak? Namanya PT itu lah President Team. Aku kata, nanti apalah nanti supaya dia faham. Jadi kita ada sudah pemikiran, kita ada sudah image itu. Kita sebenarnya kalau sudah ada image itu kan, why dia akan datang. Why, how dengan what. Ini apa yang Dr. Eksekutif Presiden Tim Dr. Idrus sebut hari itu waktu press talk. Nanti kalau ada 5K press talk mesti hadir. Yang ini sangat power dia. Kak Rim pun mau tahu kenapa dia boleh berhenti berapa? 6 tahun ke 6 bulan stagnan di dalam AWT. Lepas tu dia dapat satu sistem dia ada cara dia, how dia macam mana, dia terus melonjak pergi 20K. Bukannya satu President Team, dia terus melonjak dengan 20K President Team. Kak Lim, macam mana cara orang buat begitu kan? Dan Kak Lim punya, yang jauhnya bercerita, boleh kan ni? Minta maaf lah. Dari pengalaman Kak Lim, Kak Lim punya orang ni kan, itulah Kak Lim merasakan kenapa tidak boleh terus menuju ke active world team. Sebab Kak Lim kena bawa orang tim di bawah Kak Lim untuk jadi world team.
baru Kak Lim boleh capai active full team ataupun macam mana. Tapi kita kena grooming orang lah, kita kena anu. Jadi dalam grup Kak Lim ni, Kak Lim sangat amazing macam mana dia boleh upgrade dia punya senior beli 1K. Jadi success builder. Dan Masya Allah, yang 1K itu tadi, dia mahu teruskan beli untuk QP. Guys, kawan-kawan. Dengan kita punya pemikiran minda sahaja, kami bercakap kan, sebab Kak Lim terus bila bincang dengan mentor, Kak Lim kata Kak Lim tidak tahu ni rupanya yang macam mana mau upgrade orang-orang di bawah Kak Lim. Sebab Kak Lim tidak nampak tu biswalk tu. Jadi itu Kak Lim mau belajar. Bila Kak Lim mute. kenapa Kak Lim kena mute? Saya nak besarkan, saya tertekan. Maafkan saya. Kak Lim tengah semangat ni, maafkan saya. Berdosa je malam ni. Masya Allah. Kak Lim mau share. Okay, sebab mesti wajib beli biswalk. Wajib beli biswalk. No matter what, mesti beli sebab di sana baru kita nampak. Dan Bamui pun dia mengaku dia sebenarnya mau buat 25. Tapi Kak Lim terlampau teruja. Astagfirullahalazim. Terlampau teruja. Sebab Kak Lim pun sayang kan QP kan. Ini panjang cerita ni kalau begini. Ya Allah. Ini okey, tak apalah. Short, make it short lah saja kan yang Kak Lim sebut tadi yang pasal dia jadi QP itu. Okey. Dan di dalam kami punya tim itu, Coach Yung tu kan, ada satu dia punya senior, NC dia beli sudah 331 BP. Ya Allah, sikit lagi ni mau sampai 500. Dia kata, Kak, dia bilang, disebut husband dia dah suruh. Kalau di sana apa disebut? Melarang lah. Husband dia larang dia buat. Ya Allah. Tapi, Yung, kau yakin saja. Kami kan grup kan dalam world team tu kami masing-masing support. Kau yakin saja. Boleh tu. Kita doa. Mesti yakin. InsyaAllah Kak. Kalau kau nak mau, kalau kau nak adukan, aku bilang, kalau kau tidak macam mana mau bagi tahu dia menampakkan kenapa dia perlu beli 500, minta keadaan yang kau dia buat. Kali ingat yang siapa punya coach tu yang sharing, dia masuk dalam tu ada coach, ada NC untuk upgrade, untuk kita bantu dia. Sebab ini bukan untuk kita sebenarnya, kita bantu dia untuk dia. Sebab yang 500 volume point itu dia dapat 35% untuk dia, bukan untuk kita. Jadi kita nampak benda tu kan ada peluang sebab kita pernah lalu di tempatnya. Dan Kak Sadia, dia marah saya, 5. Okey, kalau dia marah kan, masa tu kami dalam kereta dengan Ustaz, Kak Sadia sudah marah aku ni. Sebab dia kumpul volume point sehingga 500. Ya Allah Kak, aku bilang, 500 tu untuk 1 bulan, bukannya dikumpul. Terus bilang Kak Sadia, Yung, dia bilang, ini macam aku ni dulu, dia bilang. Yang aku ingat, benda ni boleh dikumpul, dia bilang. Kau kena bagi tahu dia, kau tunjukkan. Jadi caranya, dia bagi perbandingan harga lah, pilihan. Kita tidak paksa dia, kita tidak, tidak. Kita beritahu, Kak, kalau kita beli begini, ini kita dapat, ini duitnya. Kakak mau murah kah, kakak mau mahal? Mana satu? Kalau beli bulan depan, kakak mau mula lagi 500 BP, ini duitnya. Tapi kalau sekarang kakak beli, ini duitnya. Berapa? Bila orang tu tanya berapa, itu adalah button, red button. Kita tolong dia lah. Okey? Artinya dia berminat sudah. Dan Alhamdulillah, Masya Allah, Tabarakallah, hari ini memang abundance of happiness. Dia beli cukupkan 500 volume point. Alhamdulillah. Amin, amin, amin. Dan Kak Lim nampak semua tu kan, kerana Kak Lim ada pemikiran itu. Kak Lim kebetulan bila Kak Lim fikir macam mana Kak Imah boleh dapat get team ni, macam mana? Saya mau telefon lah Kak Imah ni. Saya mau tanya macam mana, berapa supervisor dia di bawahnya yang dia dapat get team.
Tiba-tiba dia message, Kak Lim, berapa Kak Lim, macam mana Kak Lim boleh buat 5K bulan ini, bulan lepas tidak capai, macam mana? Kak Lim cerita begini. Terus Kak Ima, sebenarnya kan Kak Ima saya mau telepon nih. Sebab saya ada soalan, macam mana boleh Kak Ima, berapa supervisor di bawah Kak Ima? Masya Allah, Allah datangkan. Okey, kita pikir saja, itulah bahayanya. Kita kena be careful what you think. Bahaya apa yang kita fikir. Kita lari saja sebelah sikit saja kan, terus kita punya tujuan itu kan terpesong. Macam kompas lah. Kompas, kalau kita set 292 darjah untuk kita solat kiblat, kalau kita bergerak sedikit ke kiri, dia akan jadi 291. Kompas itu dengan 291 dengan 292, jaraknya sangat jauh. Ada lebih 5 darjah di bumi nyata. Okey? Jadi kena bahaya kalau kita fikir benda yang berbeza. Dan alhamdulillah dalam TKO kita sentiasa dibangunkan dengan voice. Anda boleh sebut ini rahsia kami. Okey. Okey. Tidak apalah. Jadi kita ada dia punya flow. Kita follow saja flow yang ada. Sebab itu menetapkan hati kita sentiasa sayang dengan TKO. Dan Kak Lim nampak ramai sudah yang ambil minum shake, okay? Ambil gambar dengan shake ataupun letak. Yang tadi petang kita ikut letak saya tu air, saya minum tea mix. Tiba-tiba ada siapa Azura ini, dia simpan sana tu sudu Herbalife. Masya Allah. Tapi tidak terfikir itu. Jadi dia boleh terfikir benda tu kan, mau ikutlah, mau tiru basi. Okey. Jadi benda ni kita kena bayangkan, baru kita akan dapat hasilnya. Panjang cerita kita di image ni ya. Okey. Yang ini last lah. Okey. Ini sebenarnya sebagai kesimpulan sajalah. Man can form things in his thought and by impressing, ini yang saya tidak pandai sebut. Kenapa ini malam? Okey, memang minta Coach Nisa yang cantik yang mau menyebut ini. His thought open formless substance can cause the thing he thinks about to be created. Inilah. Okey, sebenarnya kita punya minda, kita ada the power of mindset, ini memang power. Kita boleh cipta apa sahaja dengan minda kita. Bukan pasal kita kun payakun ke apa, tidak. Kita boleh cipta apa sahaja. Okay? Jadi sharing apa-apa saja yang baik-baik, kita akan memberikan image yang baik pada orang lain. Kita punya energi itu kan bersambung. Dalam TKO kita bersambung. Okay? Kenapa Kak Lim boleh, Kak Ima boleh tiba-tiba telefon? Kenapa tidak tahu lah. Kenapa tiba-tiba boleh message Nisa yang cantik, padahal sebenarnya kan Kak Lim cakap, siapa yang akan bentang ni ya. Jadi tiba-tiba pula message kan, bukan Allah sudah tentukan di lauh mahfuz kah apa benda yang berlaku hari ini, dan kita yang ada hadir hari ini Allah sudah tentukan. Percayalah, sebab rezeki itu Allah sudah beri kepada semua orang. Kita tadi kan magnet rezeki kan, tadi itu kita adalah magnet. Kalau mau bacakan pasal magnet ni panjang nih ceritanya magnet ni. Tadi sebut sudah pasal otak kan, sebenarnya mau melencong jauh lagi tuh. Mau melencong pasal otak ni bersambung dengan hati, jantung kita. Kemudian apa yang kita ambil, shake itu kan, masuk ke dalam pembuluh darah kita. Itu yang terbaik lah, pembuluh darah kita, dan bagi oksigen. Kenapa kalau Nabi Muhammad SAW kan, dia makanan dia adalah susu kan. Susu itu protein. Dan kita lahir ke dunia ini, saya sudah sebutkan ya, saya macam ada pernah sebut nih. Kita lahir di dunia ini kan, lahir mama kita bagi kita susu. Susu ibu kan. Susu ibu itu protein. Hari ini kita makan, kita minum, F1 itu protein. Allahu Akbar. Di mana lagi kita mau cari benda yang memang sudah
wujud, dan itu yang kita sudah makan hari-hari. Protein itu kita jangan lagi bolehkah ganti dengan Visoy lah, dengan susu lah, dengan apalah. No, F1 itu terbaik sudah, the best nutrition meal replacement, bukannya apa satu nama perkataan tu yang macam vitamin kah, suplemen. Dia bukan suplemen, dia bukan tambahan, dia bukan macam kalau kita makan nasi, makan ini untuk tambah, dia tidak, dia adalah pengganti kepada nasi. Nasi cuma ada karbo, ada GI je, glycemic index tu kan. Tapi kalau protein F1 dia semua lengkap. 55 nutrisi. Siapa mau bagi kamu 55 nutrisi dalam satu air, satu gelas. Okay? So, apa sudah nih terbalik. jadi kita ni boleh cipta apa saja yang kita mahu, tapi kita orang Islam, Nabi Muhammad itu adalah kita punya Nabi, Rasul kita, dan kita selalu solat. Kita punya syahadah ialah cuba bersyahadah dulu. Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Aku bersaksi tiada Tuhan selain Allah dan Nabi Muhammad itu adalah pesuruh Allah. Okey. Kenapa kita diminta oleh Allah? Kenapa kita diminta untuk solat 5 kali sehari? Kita mau betulkan kita punya minda, kita punya pemikiran setiap 5 kali sehari. Itu pun sudah sedikit kan. Nabi Muhammad sudah minta Nabi Muhammad SAW daripada 50 kali solat jadi 5 kan. Kenapa? Sebab solat itu adalah tempat kita berehat. Otak kita kan sudah terlampau bekerja. Itulah, inilah, itulah. Jadi Nabi Muhammad panggil Nabi Muhammad SAW, Bilal, kau azan, apakah? Azan kan untuk rehatkan kami. Solat itu masa kita berehat, minda kita tidak akan memikirkan lagi benda-benda yang lain. Dia akan hidupkan minda mastermind kita. Mastermind inilah depan ini. Depan. Itu sebab kita kena solat 5 kali. Kalau makin kita solat, makin kita sujud, makin kita membaca Quran apa semua kan, sebab itu semua ialah apa yang Allah mahu kita buatlah. Malaikat kan marah kenapa diwujudkan ni lagi manusia, sedangkan mereka adalah cahaya kan, lebih mulia. Kenapa? Sedangkan manusia ni daripada tanah. Allah kata kalim ni sebut apa yang kalim fahamlah. Aku lebih mengetahui. Rupanya kita ni dalam badan manusia ni kan ada nafsu, nafs. Nafs itulah tadi tu yang mamalia di kepala kita tu, yang kita mahu sampai jinak. Macam mana kita mau menjinakkan nafsu? Ada PT Azwanasa sebut rendahkan garis kebenaran. Jangan ego. Okay. Kamu memang hebat, kamu boleh mencipta, tapi kamu kena sujud, jangan ego. Okay. Sekali ni Kak Lim, satu ayat terakhir untuk menyimpulkan daripada chapter 4 ni. Okey, minta maaf lah. Yang ini adalah perkataan yang Kak Lim jumpa, become your habitual thought. Okey. Jadi kita kena fikirkan benda tu ada wujud yang kita kena fikirkan positif dan percayalah. Dan yang akhir sekali kita kena terima itu adalah kita punya takdir, fate lah. Apa yang kita fikirkan itu adalah kita punya apa yang kita mahu takdir itu berlaku. Qada dan qadar itu kita kena terima. Okey? Itu saja. Saya harap saya tidak tahulah Wallace ni kan dia punya pemikiran tentang the first principle of getting rich ini adalah dia sebut tentang minda, dan memang power chapter ini dia mahu untuk kita percaya minda kita ni sangat hebat, tiada yang boleh menggugat kalau kita sudah tetapkan pemikiran kita. Okey, itu saja. Sekali minta maaf kalau ada terlanjur lah. Kadang-kadang kita bercakap ni terlebih-lebih. Sekali minta maaf, dan kalau ada yang rasa
Ada lagi something mau ditambah boleh sharing. Oke, itu saja. Assalamualaikum warahmatullahi Okey, terima kasih Kak Lim. Saya kira semua yang berada di sini, Kak Lim jangan risaulah. Kak Lim rasa kita orang tak faham, tapi saya amat yakin macam Kak Lim cakap, Kak Lim nak orang terima dengan hati. Jadi saya yakin dia bukan terletak pada perkataannya, tapi terletak pada di mana kita menerima. Macam Kak Lim cakap tadi, pada minda, pada kepala kita, pada otak kita tadi, kat mana kita nak terima tu. Dan itu yang saya kira menyentuh setiap yang ada di sinilah. Okey, saya tak nak kupas panjang, tapi saya sangat suka dalam chapter ni ketika Wallace akhir kan, 2 ayat terakhirnya, do not ask why these things are true or not speculate as to how they can be true, simply just take them to task. And also the science of getting rich begins with the absolute acceptance of this fate. So kita kena terima benda itu seadanya, macam kita bincangkan tadi, tak payah fikir. Tak payah fikir cara nak dapat benda tu. Buat je. Okey. Jadi terima kasih untuk cerita dan juga perkongsian daripada Kak Lim. Ia sangat-sangat berharga. Saya nak buka ruang untuk perbincangan tapi masa agak lewat. Jadi saya kira perbincangan untuk chapter 4 ni mungkin kita boleh buat dalam kesimpulan kita. Nanti untuk kesimpulan 1, 2, 3 tambah ke 5, menarik itu. Jadi apa-apa nanti kita boleh berbincang kemudian kerana masa sangat mencuburi kita. Terima kasih Kak Lim. Jadi Nisa, ya. saya ada seperkara lagi nak cakap. Boleh Saya Abang nak Pai, boleh. sedia satu. Sila. Disebabkan kita punya Kak Lim, PT Lim kita berjaya memecahkan kebuntuan ataupun dia punya breakthrough untuk share malam ini. Saya ada satu hadiah sebab you pakai PDF kan. Bagi alamatnya, saya akan hantar buku ni ke Sabah Tanjung Aru. Ya. Tahniah Kak Lim, ni Kopi. mahal ni. Masya Allah. Alright. Alhamdulillah. Ya Allah, semoga naik lagi tim. Masya Allah. Amin. Amin, amin. Jangan lupa hantar alamatnya. Allahu Akbar. InsyaAllah, insyaAllah. Allahu Akbar. Terima kasih Abang Pai. Itulah, the more we give, the more we get back. Itu Ya, satu benda yang kita kena percaya. Sebab tu orang cakap, jangan fikir lain. Awak percaya je. Trust the process. Everything will come. Allah akan tentukan. Kita cuma perlu percaya dengan Allah punya rezeki tu. Itu dia. Okey, sebelum saya kembalikan kepada Ustaz Azman. Terima kasih kepada semua yang sudi hadir. Terima kasih sekali lagi kepada Kak Lim. Dan saya pun tak sangka sampai Kak Lim boleh duduk kat Syahrila. Ini luar biasa. Belum ada lagi speaker lain kan. Saya pun kat rumah je. Ini memang terbaik lah. Saya kena ambil benda ni sebagai satu target saya satu hari nanti. Saya pun akan bercakap dengan background di hotel juga. Tapi tunggu hotel buka lah. Sekarang tak boleh. Okey. Sebelum saya habiskan untuk terakhir daripada saya daripada chapter 4 ini, prinsip pertama adalah tentang minda. Kita ada sesuatu yang saya kira ayatnya berbunyi macam ni. Ada tidak boleh digapai, jauh tidak boleh dipegang. Itu adalah halangan. Itu halangan. So hari ini buka minda kita, abaikan halangan itu dan terus capai apa yang kita mahukan. Okey, itu sahaja daripada saya. Coach Nisa Cantik. Salam hormat, salam TKO, salam bahagia, selamat menjadi orang kaya. Kembali kepada Ustaz Azman. Padu host dia punya penutup power. Jadi terima kasih kepada moderator kita, Coach Nisa Cantik, dan terima kasih kepada speaker kita malam ni, PT Kak Lim, dan terima kasih kepada penyumbang hadiah kita, PT Apai. Jadi semua ada bahagian dalam ni dan mudah-mudahan kita ni kena cari peluang di mana kita nak memberi. Dan saya nampak apa yang ada pada Kak Lim pada malam ni, dia special. Yang pertama, saya nak puji yang saya nampak adalah attitude. Dia breakthrough macam PT Abang Pai kata, dia breakthrough dia punya fear, takut, berdebar, bergegar tu dia punya tu istilah kan, bergegar nak menyampaikan. Yes. Bukan senang nak menyampaikan, bukan senang nak bercakap. Tambah pula topik ni berat. Tajuk pertama minda ni, thought kan. Memang berat. Dan dia breakthrough, tu yang pertama lah. Yang kedua saya puji attitude. Dia nak menyampai dan dia bukan menyampai dalam keadaan biasa-biasa.
Dia menyampai dalam keadaan yang luar biasa. Bukan senang nak bicarakan 1 jam je pergi sewa hotel. Kalau hotel bajet, hotel RM90 yang murah tak apa. Shangri-La kot. Karambunai tu. Kan? Kan Shangri-La Tanjung Aru. Sorry, Tanjung Aru bukan Karambunai. Tanjung Aru. Bayangkan berapa anda sanggup spend untuk anda memberi. Hello, Assalamualaikum. Kita pakai laptop yang paling murah, kita pakai sound system yang paling cikai, kita pakai internet yang paling rendah, yang yang kita top up je kan. Kan? Yang bajet-bajet, tapi kita mengharapkan jadi presiden tim. Hello, Assalamualaikum. Connect tak? Boleh connect tak? Pakai handphone yang paling murah, pakai line yang paling cikai, pakai alat yang paling bajet, pakai peralatan tools yang kita guna tu macam kita memancing ikan. Kita nak tangkap ikan besar, ya Allah, doa kau kurniakanlah aku ikan yang besar. Doa akan main lagi kan. Tapi umpan kecil. Ya ujung tu kan. Rasa-rasa dapat ikan besar ke ikan kecil? Ikan tu pun geli tengok. Macam tu sebelah mata dia kan. Tapi kalau ikan tu besar, umpan tu besar, ikan apa yang tengok? Ikan tu meleleh Hailio dia tengok umpan tu. Itulah yang berlaku pada Kak Lim. Sebab dia ada attitude. Dia attitude tu lahir daripada penetration yang dah dia dah tidak impress dalam dia punya mindset. Thought. Kena jadi orang kaya. Jadi duduk dekat Shangri-La Tanjung Aru, sampaikan tajuk yang luar biasa. Tu powerful. Dan saya nak kaitkan juga, apa yang kita fikir ni dia boleh jadi 2 perkara. Betul macam Kak Lim cakap. Dia boleh jadi 2 perkara, yang baik dan yang tak baik. Kita secara fitrahnya selalu fikir yang tak baik. Itu yang selalu kita fikir, logik akal. Kenapa? Ada. Kita selalu fikir yang tak baik, logik akal. Maknanya kita selalu fikir yang, contoh kalau kita nak turun, biasa tengok orang main ski yang luncur tu kan, yang dia akan mengelak pokok-pokok. Kalau kita fikir apa? Jangan langgar pokok, jangan langgar pokok, jangan langgar pokok. Kita akan langgar pokok. Tapi macam mana orang ski tu, dia boleh helak pokok tu. Sebab dia tukar torch dalam kepala dia. Dia kata apa? Tengok jalan, tengok jalan, tengok jalan. Baru tak langgar pokok. Tapi kita duk fikir, tak naklah ni nanti tak boleh nak bercakap. Nampak? Kita fikir, kita minta dapat. Kan? Kalau perempuan lagi bahaya. Aku tak nak bagilah gambar suami aku kan datang orang ni mengorat. Memang dapat. Kan? Memang dapat. Tak naklah kan bos marah. Memang bos marah. Tak naklah post ni nanti kan orang baca orang tak suka. Memang orang tak suka. Sebab kita suka berfikir negatif. Energi tu sampai. Apa yang kita fikir dalam hati ni sampai pada orang yang bakal menerima. Direct. Tapi kalau kita fikir yang positif, aku post ni, malam ni aku nak share apa dapatan aku belajar topik chapter 4 ni. Chapter 4 tapi perkara pertama, kan, thoughts, percayalah yang datang tu kan, yang macam Kak Lim punya attitude. Real leader. Itulah doa saya dulu. Ya Allah, dulu saya nak, ya Allah aku nak biarlah dapat member yang ramai. Member ramai, satu pun tak guna. Bukanlah tak guna, maknanya ramai sahaja. Kan, itulah yang Rasulullah dah sebut. Kamu nanti akhir zaman umpama buih di lautan. Banyak buih tu. Kan? Tapi akan hilang bila di lambung ombak. Banyak sesaja kan. Tapi biarlah kita menjadi satu yang berkualiti. Nilai yang berkualiti. Dan thought ni memang disebut dalam Quran yang pertama sekali. Rasulullah terima wahyu, dia kata Rasulullah ayat dia apa? Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Bacalah. Nabi tak tahu, dia tak boleh baca, ummi kan. Dia buta huruf. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Nak baca kena pandai, kena pakai akal. Belajar. Kat Iqra, belajar. Kita ni dah belajar lah ni. Belajar jadi positif, belajar untuk berjaya dan kena biasakan sebut kaya. Saya nampak Kak Lim dia takut nak sebut kaya sebab kaya tu masih lagi negatif di minda. Why not jadi kaya? Kan? Kak Lim dah kaya dah, sekarang boleh duduk kat Shangri-La kot. Kan orang lain duduk lagi kat bilik yang masih lagi bergayut-gayut baju ke belakang. Bagi blur supaya tak nampak. bukan dalam ni lah, yang dalam book review book club dekat Zimbabwe. Okey. Jadi
bersedia kita untuk chapter yang seterusnya. Kalau chapter ni masih belum habis, kalau ada lagi di kalangan kita ni yang nak memberi, nak bagi umpan besar supaya Allah bagi yang besar, saya rasa tak salah kalau kita teruskan chapter 4, masih lagi di chapter 4, kalau ada lagi lah yang nak berkongsi. Sebab kita belum masuk kesimpulan lagi ni baru geli-geli kan. Dan insya-Allah chapter 4 nanti sementara kita nak pergi ni nanti kita akan bincang tentang chapter 5, kita akan bincang growth. Bagaimana kita nak increase life kita. Kita dah belajar dah riset minda kita dan kita akan bersedia untuk pergi berkembang. Dan insya-Allah bagi tahu kepada kita punya moderator, kalau tak ada moderator lah terpaksa take over chapter yang seterusnya. Tapi moderator kita dah memang Saya dah ada minggu depan. Ini attitude yang paling best. Saya dah ada speaker saya minggu depan. Saya harap beliau bersedia. Saya dah nampak dia beliau senyum kat situ. Dan jangan risau. Nanti saya akan bagi tahu Ustaz siapa speaker minggu depan. Itulah kelebihan TKO. Kalau saya di luar, saya mencari siapa yang kita tetapkan nama tak, tapi dalam TKO berebut-rebut semua nak jadi presiden tim. Sebab apa? Sebab mindset presiden tim tu dah ditanam. Mindset orang berjaya tu dah ditanam. Jadi jom kita sama-sama jadi orang berjaya. Siapa yang nak volunteer untuk menjadi berjaya untuk baca doa? Dia dah senyum-senyum. Cepat. Unmute. Okay, insyaAllah. Sampai tak telepati lah. Presiden tim Alhamdulillah. tu, InsyaAllah. presiden tim. Tabarakallah. Silakan. PT Ustaz buat. Jangan marah tak payah bergurau-gurau Jangan marah. Okay. Geng ngaji tahan gurau. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin Nabi Mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa dhurriyyatihi al-kiram wa khususan likulli hajatina wa anta a'lamu bihajatina ya arhamar rahimin ya mujibas sa'ilin bisirril Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin abdika wa nabiyyika wa rasulika an-nabiyyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim tasliman katsira. A'udzu billahi as-sami'il 'alim minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan taghfiru biha adh-dhunub wa tuslihu biha al-qulub wa tantuliqu biha al-usub wa talinu biha as-su'ub wa ala alihi wa sahbihi wa man ilayhi mansub. Allahumma ighfir lana dhunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara wa limasyayikhina wa limuallimina wa limuallimatina ولإخواننا ولأصحابنا ولأزواجنا ولأولادنا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا وشفاء من كل داء. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين وجعلنا للمتقين إماما. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم إنا نسألك لسانا رتبا بذكرك وقلبا مفعوما بشكرك وبدنا هينا لينا بطاعتك. اللهم إنا نسألك إيمانا كاملا ونسألك قلبا خاشعا ونسألك يقينا صادقا ونسألك دينا قيما ونسألك علما نافعا ونسألك رزقا واسعا وحلالا طيبا ونسألك العافية من كل بلية ونسألك تمام الغنى عن الناس. وهب لنا حقيقة الإيمان بك حتى لا نخاف ولا نرجو غيرك ولا نعبد شيئا سواك. واجعل يدك مبسوطة علينا وعلى أهلنا وأولادنا ومن معنا برحمتك ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين ولا أقل من ذلك يا نعم المجيب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. الحمدلله رب العالمين. تقبل الله منا ومنكم. Inna minkum taqabbal ya karim. Boleh tak kita ambil gambar dulu? Borrow my eyes. Buka kamera.
Dua ke satu? Dua-dua boleh, satu pun boleh. Abang dua-dua tak boleh nak tekan. Okay, borrow my eyes. Okay, ready? 1, 2, 3. Yup, ready? One more. Kejap Repeat dulu kat sini. Kejap. One more, page 2. Borrow my eyes. 1, 2, 3. Nice. Okay. Jadi saya nak belanja satu lagu penutup. Terima kasih kepada Ustaz Fuad sudi bacakan doa untuk kita semua, dan saya nak belanja satu lagu untuk kita semua. Lagu penutup, What Are You Waiting For? Okay. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Are you waiting on a lightning strike? Are you waiting for the perfect night? Are you waiting till the time is right? What are you waiting for? Don't you want to learn to deal with fear? Don't you want to take the wheel and steer? Don't you wait another minute here? What are you waiting for? What are you waiting for? Gotta go and reach for the top. Believe in every dream that you got. You're only living once, so tell me, what are you waiting for? You know you gotta give it your all. And don't you be afraid if you fall. You're only living once, so tell me, what are you waiting for? Are you waiting for the right excuse? Are you waiting for a sign to choose? While you're waiting, it's the time you lose. What are you waiting for? Don't you want to spread your wings and fly? Don't you really want to live your life? Don't you want to love before you die? What are you waiting for? What are you waiting for? Gotta go and reach for the top. Believe in every dream that you got. Only living once, so tell me, what are you waiting for? You gotta give it your all. And don't you be afraid if you Depan ni ke? You're only living once, so tell me, what are you waiting for? Tell me what you're waiting for. Show me what you're in for. What you gonna save it for? What you really waiting for? Tell me what you're waiting for. Show me what you're aiming for. Ha? What you gonna save it for? What you really Okay, jumpa lagi dalam siaran minggu depan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih. Terima kasih semua. Terima kasih. Terima kasih.